tāpeʻaraʻa i te tahi i te tahi, mā te ʻore e haʻafāfifihia e te tahi atu taʻata, ʻa ora noa ai kōrua. Terā, ʻua manuia te ʻōpuaraʻa Franck e ʻo Ionatana, ʻua tāʻatihia rāua i mua i te Atua i teie poʻipoʻi nei i roto i te ʻĒtārētia Te Autahi o te Metia, ʻa tahi nei faʻaroʻo ʻa ʻiriti ai te hōʻē tāʻatiraʻa i rotopū i te mau taʻata hōʻē ā mero. Hōʻē rururaʻa niuhia i te parau nō te tautururaʻa i te mau vahine ʻōpua ra e haʻamau i tā rātou taiete tei ʻiritihia mai inanahi nei e tae roa atu ananahi tāpati i te tahua nō te ʻāputa nō Taravao, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini ʻo Irmine Tehei, peretiteni nō te tāʻatiraʻa UFO. I te mea hoʻi tē faʻahiti ra tātou i te parau o te mau vahine, i roto i te tūʻaro faʻahororaʻa pōpō, rave rahi mau vahine e ʻanaʻanatae ra i teie tūʻaro, ʻo tā tātou e hiʻo mai te pae hopeʻa o tā tātou veʻa. Terā, hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻe nō te ʻiriti i tā tātou veʻa mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i te mau upoʻo parau i te fare pure nō Tarona, tō Franck e Ionatana haʻapāpūraʻa i tō rāua here, inaha ʻua tāʻatihia rāua i mua i te Atua, tuhaʻa ʻohipa teie i haʻapaʻohia mai e te ʻĒtārētia Te Autahi nō te Metia, ʻa tahi ra ʻĒtārētia fāriʻi ai i teie tāʻatiraʻa, ʻa tāʻatihia te mau taʻata hōʻē ā mero i mua i te Atua, ʻo roʻo tei tupu nā roto i te maitaʻi e te ʻoaʻoa. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Nicolas Perez. Mā te haʻapaʻo i te mau parau tumu, te mau hōpoiʻa i te mau ʻA 23 matahiti i teie nei te faʻahitiraʻahia teie tāʻatiraʻa. I teie mahana ʻua haʻapāpū ʻo Franck e ʻo Ionatana i tō rāua here i mua i te aro o te Atua. Tāʻatiraʻa tei ʻiritihia e te ʻĒtārētia Te Autahi o te Metia, e ʻere nō te faʻatīani i te tahi atu ā mau faʻaroʻo, ʻia ʻite ra te taʻatoʻaraʻa e mea pūai tō rāua here, ʻua pāpū atoʻa ia rāua e rahi te ʻoaʻoa i roto i tō rāua oraraʻa. I roto i te fāraʻa mai i teie nei parau nō Te Autahi o te Metia i te manaraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei. I manaʻo ai māua i teie mahana, e tāʻati ā māua i mua i te Atua. E faʻaʻite ra tō māua pūai, tō māua itoito. Hiʻo mata ʻē ra te taʻata ia māua, ʻaita rā māua e mataʻu te taʻata. Rau noa atu te mau parau tano ʻore, ʻua ineine te ʻĒtārētia e nō te mau manihini tei ʻāmui mai, ʻia tupu te here, te ʻoaʻoa i roto i nā tino e piti, terā te mea faufaʻa. ʻAita tāʻu parau. Nāna parau, nāna fāriʻi. Vau, ʻoaʻoa noa vau. Teie ʻohipa, ʻua ʻati te ao atoʻa i roto ia Te Autahi nō te Metia. I roto rā i te mau ʻāʻau atoʻa o te taʻata, ʻua ʻite tātou te here. Teie nei rā, ʻua moʻehia nei tātou, ʻaore rā, ʻua hiʻopoʻa tātou. Teie mahana, e nehenehe te faʻaʻite, tē rave nei mātou te ʻohipa a Ietu. E ʻere i te mea ʻōhie nō te tahi nau taʻata hōʻē ā mero ʻia ani e ʻia tāʻatihia rāua i mua i te Atua. Nō te ʻetaʻetaraʻa o te faʻanahoraʻa a te mau ʻĒtārētia, hau roa atu te manaʻo tāhitohito e fāriʻi ʻore o te tahi mau taʻata, i teie rā mahana tē haʻapāpū ra te faʻatere o te ʻĒtārētia Te Autahi o te Metia, ʻaita te Atua i mataʻi i tāna mau tamariʻi, rau noa atu tō rātou huru. Tē vai nei hoʻi te rauraʻa nō te mau manaʻo, e mai terā iho ā te tupuraʻa nō te mea mea taʻa ʻē tātou i te tahi i te tahi. I roto rā ia i te faʻaroʻo pāpū ē, e hōroʻa hoʻi te Atua i tāna haʻamaitaʻiraʻa i niʻa iho i tāna mau tamariʻi. ʻUa ʻiriti te ʻĒtārētia Te Autahi o te Metia i tōna ʻūputa nō te tāʻati i te mau taʻata hōʻē ā mero, tāne ānei, ʻaore rā e vahine. E ui tō tātou manaʻo, i mua i te nuʻuraʻa o te tau, e ʻiriti atoʻa ānei te tahi atu ā mau ʻĒtārētia i te fenua nei i tō rātou ʻūputa, nā te tau tātou e haʻapāpū mai. E hau tātou ʻua fāriʻi mai ai i tā tātou manihini, haere roa tātou i te tahua nō te ʻāputa i Taravao, i reira te faʻanahoraʻahia i te hōʻē rururaʻa taʻa ʻē nō te tiʻaraʻa mana o te mau vahine, rururaʻa i ʻōmuahia mai inanahi nei e hope atu ai ananahi, rururaʻa nō te paʻepaʻe i te mau vahine ʻōpua ra e haʻamau i tā rātou iho taiete, inaha i teie mahana rave rahi o rātou e fāriu ra i roto i te ao nō te ʻohipa, e tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ia Irmine. Irmine, ʻia ora na. E, ʻia ora na, māuruuru i te tauraʻa mai, ʻia ora na te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra. ʻAhani nā Irmine, i teie mahana e mea faufaʻa nō te hōʻē vahine e tomo i roto i te ao nō te ʻohipa, mā te haʻamauraʻa i tāna iho taiete? E, ʻoia mau, mea faufaʻa roa nō te mea tē tītauhia ra ʻia ʻaifāito rāua. tāna tāne e ʻōna atoʻa i roto i tā rāua tāpura ʻohipa. Te fifi o te oraraʻa i teie anotau, e ʻia hiʻo ʻoe te ʻaravihi o te mau vahine Tahiti, tō rātou ʻite i te rapaʻau, i te rave i te mau parau tauihaʻa, tā te nātura i pūpū mai i roto i tō rātou rima e faʻariro ei faʻaneheneheraʻa, te niraʻa ʻāʻau e te vai atu ra. E faʻaea noa rā rātou, e rave noa rātou te rāveʻa nō te ʻāfaʻi i te fare e vaiiho noa ai. Tā mātou tītauraʻa, e ʻimi rātou, e haʻamātau ia rātou e, e hoʻo atoʻa, tapihoʻo atoʻa terā mau. I te mātāmua, te tiʻaraʻa o te vahine tei te fare ia. Te auraʻa i teie mahana tītauhia e ʻāpeʻe i te tereraʻa o te tau. ʻĀpeʻe te tereraʻa o te tau, mea ʻaita rā e rāveʻa, e faʻaea hoʻi te vahine i te fare. Terā mau vahine tā mātou e ʻāfaʻi, mau vahine noa hoʻi e faʻaea ra i te fare, tā mātou rā e hinaʻaro ʻia ʻite rātou ē, e tapihoʻo atoʻa tā rātou, tō rātou ʻite, tō rātou ʻaravihi. Mea ʻaita rā e nehenehe e rave noa nā roto i te hōʻē raveraʻa, ʻaita e faʻatureraʻa. Tē vai ra te faʻatureraʻa, teie nei tē ʻimi ra mātou, nā hea te tuʻu ia rātou, tuʻu marū noa ia rātou i roto i terā mau faʻanahoraʻa. ʻEiaha hoʻi e haere roa nei teie tā tātou e ʻite nei, e ʻōmuaraʻa rā, e taʻahiraʻa ʻāvae mātāmua terā. Irmine, e aha ia taua mau faʻatureraʻa? E pātana hoʻi ia, mea tītauhia te pātana, ʻia tū te mau ture i te mau taʻata atoʻa. Teie nei rā, teie mau māmā, mea iti roa tā rātou tāpura ʻohipa. ʻAita e nehenehe e tuʻu nei i te faito o teie mau fare toa, ʻaore rā, teie mau māmā tā tātou i ʻite i ʻō, terā pupu, e riro rātou ei hiʻoraʻa nā tā tātou mau māmā e tītau e, e nehenehe ana i te papa i terā. Tōna auraʻa e Irmine, mea ʻōhie nō te hōʻē vahine e fānaʻo, e rave i te hōʻē pātana? Mea ʻōhie, mai te mea e arataʻi maitaʻihia ʻōna, mai te mea e tauturuhia ʻōna, e mai te mea tē vai ra te mau vahine mai terā tā mātou, mea haʻafārerei ia rātou. Nā te tahi e ʻume i te tahi. ʻIa riro rātou ei hōʻē, i reira tātou e nehenehe e haere ʻāpiti ai. ʻEiaha paʻi e hiʻo noa, e hiʻo mai, hiʻo atu, e vaiiho mai te tahi i muri, ʻaita. Haere ʻāpipiti, haere hōʻē noa tātou, hōʻē ā ʻimiraʻa i te faufaʻa, hōʻē ā ʻimiraʻa i te ora. Tae mai ai i teie mahana Irmine, e hia rahiraʻa mau vahine ʻo tā ʻoutou i tauturu? I teie taime, tā mātou pupu, ʻia ʻite mai ʻoe, mea, i tōʻu manaʻoraʻa ʻua tae roa i te 400, haere mai rātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻī terā fare ia mātou, e mai te mea ʻaita te ʻāua taʻatoʻa. Nō te mea, e mau vahine pātana ʻore anaʻe. Hōʻē noa rā mahana rātou i haere mai ai, e i reira rātou hōhora mai ai tō rātou ʻite. I teie taime, tei niʻa mataʻi, ʻaita atoʻa te manaʻo e ora i roto ia ʻoutou e haere atoʻa i roto i te mau motu? Teie taime, teie matahiti, nā te mau motu i tonohia mai, ʻua haere mai rātou, e 90 rātou te taeraʻa mai te mahana mātāmua i te haʻamataraʻahia te tāpura ʻohipa, maoti te faʻatereraʻa o tō tātou fenua, māuruuru maitaʻi, terā rā, mea huru fifi nō mātou ʻia haere, mea huru moni. Mea, tē vai ra rā te tahi rotopū ia rātou, e tāpapa mai tā mātou tāpura ʻohipa, ʻia tupu nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, te mahana e parau paʻi mātou e journée des talents. Te mahana terā nō te ʻaravihi o te mau vahine. Irmine, tāʻu uiraʻa hopeʻa, e aha te tahi manaʻo nō roto mai iā ʻoe nō te mau vahine e hinaʻaro nei e haere mai fārerei ia ʻoutou, ʻaore rā terā e tāperepere ra, e haere mai fāfā i tō ʻoutou mau manaʻo? Tē haere mai nei, tā mātou e parau nei, haere mai, haere mai, tē vai nei mātou, ʻaita mātou e vaiiho ia rātou i te hiti, e faʻatupu te tahi mau tāpura ʻohipa, terā mau tāpura ʻohipa tā rātou i ʻite, tunu māʻa, tunu māʻa, te reira ia, e nira ʻahu, te reira ia, hāmani tāpaʻo, te reira atoʻa, e tū i te hei, te reira atoʻa. Te mea tā rātou i ʻite te rave, e ʻimi ra hōʻē rāveʻa ē, ʻia hoʻi mai te tahi tōtā i roto i te pūtē moni a te ʻutuāfare, e ʻoaʻoa atoʻa i au pāpā, nō te mea, ʻāpipiti paʻi rāua ia mō te utuʻa o te ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi Irmine i te pāhonoraʻa mai i tā mātou tītauraʻa, i te taeraʻa mai atoʻa i roto i teie veʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou tāpura ʻohipa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi iā ʻoe. Terā, Homa, e mai Tahiti, haere roa tātou i te fenua Farāni, nō te faʻahiti i te tōroʻa utuutu māʻa, tau mahana noa terā e toe ra, ʻua haʻamata te tataʻuraʻa nō te hāmaniraʻa i teie māʻa parauhia te burger, maitaʻi roa aʻe, e tiʻa atoʻa atu ʻo Mathieu, taʻata nō te fenua nei, i roto i teie tataʻuraʻa, e faʻaʻohipa atu ʻoia i te mau māʻa hotu atoʻa nō te fenua nei, tumu parau teie e tātarahia mai e Davidson Bennett, niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Charles Arrigoni. Teie taua māʻa ra, hāmanihia e Matiu, ʻua ʻānoʻi ʻoia i te mau ʻāminaminaraʻa nō te fenua i roto. E ō atu ʻoia i roto i te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa hāmaniraʻa māʻa burger i te fenua Farāni. Hiʻopoʻa huʻahuʻa roa vau i te mau huru hāmaniraʻa a tō te fenua Farāni, i tauihia e au i te tahi mau māʻa ʻānoʻi o tōʻu nei fenua, tē vai ra te pēpā nō Vanuatu, te ʻava rhum, ʻia parauhia, nō Tahiti, te ʻuru atoʻa hoʻi tei ʻānoʻihia i roto i te faraoa ota, māʻa burger teie tei ʻānoʻi i te tuhituhi o te meri, e te ʻavaʻava o te miti papaʻā, tuʻu atoʻahia te vinita vī, te puaʻa rōti o tā mātou e mātoro maitaʻi ai i te fenua, tei ʻānoʻihia i te puaʻatoro, taʻa ʻē hoʻi te huru o te ʻiʻo puaʻa ʻānoʻihia e te meri. I te pae hopeʻa, teie ia mau ʻūmara pūtete tāpūpū huʻahuʻa roa hia, tei tāpēhia e au i roto i te ʻārahu tumu haʻari. Nō reira, te ʻereʻere, piʻihia e au te rouru o te vahine. Terroir perdu, te iʻoa ia i topahia i niʻa i teie māʻa burger e te raʻatira tunu māʻa ra ʻo Mathieu Marquet. 25 rahi a rātou e ō atu ia i roto i te tataʻuraʻa tunuraʻa māʻa, i roto ʻoia i te ʻānaʻiraʻa 10 i te matahiti 2022 ra, tē tītau nei ia i teie matahiti te tiʻaraʻa mātāmua. Fānauhia ʻo Mathieu i Tahiti, faʻaʻamuhia rā i Farāni, ʻaita rā e nehenehe e tātara i te taʻamuraʻa e tōna mau tupuna. ʻAita ia e mutu te taʻamuraʻa e tōʻu nei fenua. Nō Toʻahotu roa mai tōʻu nei ʻōpū fētiʻi. Tau matahiti teie nei tō teie taureʻareʻa i te haʻaraʻa i roto i tāna pereʻoʻo hāmaniraʻa māʻa. Mea taʻa ʻē roa hoʻi te māʻa o tāna e hoʻo nei. Rahi te mau ʻohipa ʻaore i mātauhia e mātou mai te iʻa ota e te vai atu ā. ʻAita hoʻi teie huru māʻa i Montpellier nei, e te vāhi faʻahiahia, ʻaravihi teie utuutu māʻa i te ʻānoʻi i te māʻa farāni e te māʻa nō ʻō roa mai i Pōrīnetia farāni. E tupu ia te mau tuhaʻa hopeʻa i te 2 nō ʻEperēra i Pari, i te tuhaʻa Porte de Versailles. E mai Farāni, hoʻi roa mai tātou i te fenua nei, pau ra tātou i Raʻiātea, hōʻē piha faʻaʻanaʻanataeraʻa ʻāpī tei iritihia i te mau tamariʻi e te huiraʻatira, turuhia te reira i te tāʻatiraʻa Kaaline Jeux et Loisirs, ʻua rau te huru o te mau haʻuti tei faʻanahohia mai, tō mātou ʻaito Roni Mufa tei haere atu e hiʻo i teie pū faʻaʻanaʻanataeraʻa nō tātou. Te haʻuti, te mata ʻoaʻoa e te ʻataʻata i ʻō nei, nā ʻoe e māʻiti te haʻuti tā ʻoe e hinaʻaro nei e haʻapiʻi. Mai te haʻuti pere, te paturaʻa, te pere faʻaʻine, tē vai ra te haʻuti nā te mau ʻaiū e tae noa atu i te taʻata paʻari. Alors, le principe de la ludothèque, c'est d'avoir une zone. Nō te faʻanaho i teie haʻuti, tītauhia hōʻē vāhi nahonaho maitaʻi. E haere mai ʻoe e haʻuti, mea tāmoni te tomoraʻa, e fānaʻo ʻoe i te mau huru haʻuti atoʻa, tē vai ra, ʻua ʻāpapahia i niʻa i te tahua, e tē vai ra, i niʻa i te ʻairaʻa māʻa. Te mea i tāpeʻahia mai e te mau metua, ʻua riro teie piha faʻaʻanaʻanataeraʻa ei rāveʻa atoʻa nō te faʻaātea i te mau tamariʻi i tā rātou mau niuniu ʻāfaʻifaʻi. Si tu n'y arrives pas, les 1000 sont en négatif. 4700. E ʻere nāʻu teie mau tamariʻi, nō roto mai rā i tōʻu fētiʻi, e ʻua hinaʻaro vau e faʻaātea ia rātou i te mau hiʻa roro uira, tano maitaʻi teie mau haʻuti nō rātou. À pouvoir revoir autre chose qu'un écran. C'est très bien, c'est une bonne chose. Ça nous fait... Mea maitaʻi roa, taime nō te haʻuti e te mau tamariʻi, i ʻō nei, tē vai ra te mau haʻuti e ʻaita mātou i mātau. Pas jouer, parce que déjà, nous, on les connaît pas. ʻUa hau i te 300 tiʻahapa haʻuti i ʻō nei, e nehenehe atoʻa tā te mau metua e hoʻo roa mai te haʻuti tā rātou e au nei, nō te faʻananea roa atu ʻia hoʻi anaʻe i te fare. Oui, ça va vraiment même du bébé parce qu'on a pas mal de jeux de manipulation, donc vraiment. E mau haʻuti e tano i te mau ʻaiū ʻaruʻaru e tae roa atu i te mau tamariʻi paʻari, e haʻuti nā te taʻatoʻaraʻa. Et on peut jouer à tout âge, donc on a vraiment pour tout le monde. Faʻaara i te roro, faʻananea te ʻite e te ʻaravihi, rave rahi mau haʻamaitaʻiraʻa e ʻitehia ra e te mau metua. Même si au travers de tout ce qu'on fait à la maison. Tae noa atu i te mau haʻapiʻiraʻa i te fare, hōʻē teie tauturu ʻāpī mea maitaʻi roa. Ça enrichit, c'est très bien. Hanivei, elle aime bien parce que ça la... Mea roa nā Hanivei, ʻaita e pārahi noa i te fare, e ʻite atoʻa ʻōna i te tahi mau haʻuti ʻāpī, fārerei atoʻa i te tahi atu mau tamariʻi, nō reira vau i ʻāfaʻi mai ai iāna i ʻō nei, tae noa atu paʻi i te haʻapiʻiraʻa. C'est aussi tout, quoi, à part l'école, quoi. Teie mahana, tei piʻi hono atu i te fare hoʻoraʻa rāʻau nō Tumaraʻa, i te ʻāvaʻe ʻEperēra, i te fare ʻoire nō Uturoa ʻoia, i te Mātete Tahito. E mai Raʻiātea, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, faʻahiti mai ra tātou i te parau nō te faʻahororaʻa pōpō, inaha nō te paʻepaʻe i te mau vahine e rave ra i teie tūʻaro, ʻua faʻanaho te ʻāmuitahiraʻa nō Pōrīnetia i te hōʻē tārena haʻutiraʻa, mai te faʻahororaʻa pōpō e hitu taʻata, e te faʻahororaʻa touch rugby. Mai tei haʻapāpūhia mai e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, ia Juliano Tautu e Oriano Tefau. I niʻa i te tahua, te pupu nō Manuʻura teie e haʻuti ra i te pupu nō ʻĀrue, e mea huru taʻa ʻē riʻi rā te mau faʻatureraʻa, inaha e ʻōpanihia i te mau māʻona, e faʻaū, e e tao ra i te tahi i raro. Hōʻē teie rāveʻa, ʻia ʻore te feiā haʻuti ʻia pēpē. Tā mātou haʻutiraʻa, e te nehenehe, nā e parau, e te nehenehe mātou nehenehe haru te mau vahine tō te tahi pae, il faut mātou tāpeʻa noa ia rātou nō terā haʻutiraʻa. E au roa mai terā? Tē vai ra ʻoe te mea ʻoe, tē vai ra ʻoe te mea, nā roa e mātou haru, mai terā e nehenehe. Noa atu teie faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻua tiʻa mai te pupu nō ʻĀrue e tāna mau māʻona pāutuutu maitaʻi nō te haruraʻa ʻaito touch rugby. E haʻutiraʻa teie e tano i te mau huru taʻata atoʻa, rau noa atu te fāito matahiti. C'est un sport qui est hyper dynamique. E tūʻaro pāutuutu roa teie nō te mea ʻaita ʻoe e faʻaearaʻa i te horo i niʻa i te tahua rahi. E ono taʻata haʻuti tītauhia ʻia navaʻi te aho, te vāhi faʻahiahia, e ʻere te mea ataata teie haʻuti, ʻia faʻaūhia i terā mea haru. E haʻuti mā roa teie, ʻaita hōʻē fifi, mea maitaʻi roa teie haʻutiraʻa e ʻo Manuʻura. Donc c'est bien. Nō Manuʻura, taʻa noa atu i teie haʻuti faʻaū, tē haʻuti atoʻa ra ʻoia i teie tūʻaro touch rugby. E rahi te mau māʻona ʻo tei faʻaō mai. Oui, nous avons beaucoup de nouvelles joueuses, hein. E mea rahi roa te feiā ʻāpī i roto ia Paʻea e nā reira atoʻa i roto ia ʻĀrue. Teie pupu nō ʻĀrue e haʻuti noa ʻoia i te touch rugby, ʻāreʻa rā ia mātou e haʻuti mātou te mea faʻaū e te touch rugby. Mea au roa teie haʻuti touch rugby, e nehenehe te mau māʻona tei pēpē e haʻuti atoʻa. Nō te mea ʻaita paʻi e faʻaūraʻa, e nehenehe atoʻa e te pū rave rahi feiā haʻuti. Et ça permet aussi de recruter plus de personnes. I te pae hopeʻa, māuruuru rahi tō te mau māʻona, inaha ʻua tupu maitaʻi teie haʻutiraʻa nā roto i te maitaʻi e te hau. Tei pāpū, ʻua ʻaifāito te taiʻo a nā pupu e 20, e 10, terā rā nō teie haʻutiraʻa, e ʻere te taiʻo te mea faufaʻa, inaha te fā ʻoia hoʻi, te hōroʻaraʻa i te ʻanaʻanatae i te mau vahine, ʻia faʻaō atoʻa i roto i teie tūʻaro. E hau tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai mai Tahiti nei, reva roa tātou i te fenua Réunion, nō te faʻahiti i te parau o Josepha Lenel, ʻa toru matahiti ʻoia i te fāriuraʻa i roto i te parau nō te hāmaniraʻa i te mau taoʻa faʻanehenehe, mā te faʻaʻohipa i te mau poekesi nō Raʻiātea mai, ʻua hinaʻaro ʻoia e haʻafaufaʻa hōʻē tuhaʻa o Pōrīnetia i te fenua Réunion, ʻua fārereihia atu ʻoia e Camille Chatillon, tumu parau ra teie e faʻaineinehia mai nō tātou e Juliano Tautu. ʻEiaha e taʻata e fiu ʻoiʻoi i teie ʻohipa, inaha e ʻere i te mea hua nane noa te raveraʻa, tītauhia e haʻapaʻo maitaʻi i te faʻaʻohiparaʻa i te mau niuniu, nō te tāʻamu, hou, ʻa haʻamau atu ai i niʻa i te fifi. Moi, j'adore les perles rondes de Tahiti, mais Mea au nāʻu te poe nō Tahiti, terā rā te kēsi tāʻu e faʻaʻohipa ra, mea nehenehe roa, e mea huru taʻa ʻē riʻi tōna hōhoʻa, e ʻere tōna hōhoʻa i te mea menemene, mea ʻōraparapa riʻi, terā ia te nehenehe o te kēsi. Qui donne, bah, le côté unique au bijou. Taoʻa teie haʻafaufaʻahia ra e Josepha, mā te natinati i nā tuhaʻa fenua e piti. Je suis réunionnaise et passionnée de Polynésie, donc, pour Tamahine au nō Réunion e ʻua hanihia vau te nehenehe o Pōrīnetia. Nō reira mea tiʻa ʻia hāmani i te mau taoʻa faʻanehenehe, mā te faʻaʻohipa i te mau taoʻa nō tōʻu fenua, tāpiri mai tōʻu māfatu i te mau taoʻa faʻanehenehe nō Pōrīnetia. Mon côté réunionnais et mon cœur polynésien. Terā te mau faufaʻa i ʻitehia ra i roto i te poe nō Pōrīnetia. Hau roa atu e mau taoʻa hāmani rimahia, ʻo tā Josepha i hinaʻaro ra e ʻōpere i roto i te nūnaʻa nō te fenua nō Réunion, ʻoia hoʻi teie mau taoʻa te poe kēsi e tōna mana rahi atoʻa. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Davidson Bennett, te parau mai ʻō nei atu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.